Mba'éichapa, mba'éichapa, mba'éichapa reime. Che aime porã, che aime porã, che aime porã ha nde. Che maitei, mba'éichapa reime. Che aime porã, ñañembosarái. Mba'éichapa ñañepyrũta ñane rembiapo ñañembo'éta. Túva, Ta'ýra ha Espíritu Santo rérape. Mitãmi Hesu, mitãmi marangatu, ejumína epytu'u che korasõme. Amén. Túva, Ta'ýra ha Espíritu Santo rérape. Mitãmi Hesu toñangareko nderehe. Néi, ñamba'apóta página 19. Vamos a trabajar en la página 19. Vamos a seguir con los números. A ver, vamos a recordar los números 1 peteĩ, 2 mokõi, mbohapy, irundy, con el dedito, ¿sí? Contamos otra vez. Peteĩ, mokõi, mbohapy, irundy. Muy bien. Entonces contamos hasta el 4 y ahora vamos a contar el número 5. 5 decimos po. Po también significa mano. Y número 5 es también po, porque el dedo tiene, la mano tiene 5 dedos. Peteĩ, mokõi, mbohapy, irundy, po. Entonces, por eso decimos en guaraní 5 po. Repetimos nuevamente, po. Muy bien. Vamos a ver acá. Acá tenemos nuestro numerito y tenemos 5 perritos. Y perrito decimos jagua'i. Vamos a repetir, jagua'i. Vamos a contar. Peteĩ, a ver, arriba está 1, peteĩ. Vamos a ver. Acá, ko'ápe. Peteĩ, mokõi, mbohapy, irundy, po. Contamos otra vez, ñakonta jeýta. Peteĩ, mokõi, mbohapy, irundy, po, jagua'i. Una vez más, peteĩ jey. Ñakonta jeýta. Peteĩ, mokõi, mbohapy, irundy, po. Muy bien. Vamos, ¿cuál es la tarea que van a hacer? Van a pintar. Mba'e la tarea? Pepintáta ko'ápe, ani pesẽ raya-gui, peipuru pende crayola, ko'ápe, pe color peẽ pendegustáva. El color que más les gusta, ¿sí? Y ha ko'ápe ko jagua'i avei pepintáta, ko'ápe hova, su carita, jekuaa ko'ápe, pinta la hova, kóa ko jagua'i ojekuaa hova, huguái, ko'ápe hete. Kóa avei pepintáta ha pe avei. Kóa oñembo'y, kóa oñeno, se acuesta. Mokõi oñembo'y. Peteĩ o kóa avei oñembo'y, se para. Kóa katu oñeno, péa katu ojeko hína, se acuesta. Néi, oĩ porã. Upéicharõ, kóa pepintáta, pehupíta Classroom-pe ha pekontáta, pehupíta che peteĩ videíto pekontahápe. Pehechakáta hína la número. Van a ir mostrando los números del 1 al 5 y contar, pekontáta. Ajépa. Entonces van a hacer un videíto y van mostrando así. Y van diciendo peteĩ. Luego, upéi pehechakáta mokõi, mokõi. Upéi jaguereko mbohapy, mbohapy ype. Upéi jaguereko irundy, ha'e hína upépe, irundy lembu, la mariquita peguereko. Ha upéi ko'ápe pehechakáta po jagua'i. Ha upéicha. Muy bien. Entonces, pejapóta peteĩ video iporãva, videíto iporãva ha pehupíta chéve Classroom-pe. Upépe ahecháta che ha aguerohorýta pene rembiapo. Voy a calificar. Ajépa? Amomba'éta, aguerohorýta pene rembiapo. Néi. Ko'a peve ñane rembiapo ahátama, ahátama. Tereho porãite mbo'ehára.